Aliu! Mettiti a centrocampo! Cazzo mi fa che sei in Cazzo, mettiti qua! Guarda Gulgu! Occhio dietro! Puta la madre. Attaccate, siete in quattro. Buon gioco! Vai Fabio! Vai Nuoro! No, io, io faccio un'ora io faccio tutto, Boh, vediamo, va. Come faccio a Occhio! Entra, entra lì però! Sono così. La Ferrini è seconda, un punto nella prima. Ferroni è terza. Sostituzione della Ferrini, esce il numero 7 Matteo Argiolas, in campo con il numero 17.